Bapak Adi kan gitu. Oh, kata Bapak. Baik Bapak, saya di sini akan melakukan tindakan yaitu batu efektif. Dengan tujuannya itu untuk mengeluarkan dahak Bapak. Apakah Bapak bersedia? Ya. Baik, untuk tindakan batu efektif ini, baik Bapak, izinkan saya mencuci tangan terlebih dahulu. Bapak permisi, saya memasakkan dari Bapak B. Kemudian tangan kiri Bapak diletakkan menyilang pada dada seperti ini. Kemudian tangan kanan Bapak diletakkan pada perut. Nah, kemudian untuk latihan teknik batuknya saya contohkan terlebih dahulu. Pertama itu Bapak tarik nafas melalui hidung. Kemudian Bapak keluarkan melalui mulut, itu hitungan pertama. Kemudian Bapak tarik nafas lagi melalui hidung, kemudian keluarkan melalui mulut, itu hitungan kedua. Kemudian untuk yang ketiga, Bapak tarik nafas melalui hidung, kemudian Bapak batukkan secara kuat ke tempat yang sudah saya sediakan. Apakah Bapak? Nanti Bapak membuang di tempat yang sudah saya siapkan. Baik Bapak, ini alat untuk membuang dahaknya Bapak. Baik, apakah Bapak bisa memahami apa yang sudah saya contohkan? Sudah paham. Baik, monggo Bapak bisa mempraktekkan apa yang sudah saya contohkan. Satu, dua, bagaimana Bapak setelah melakukan latihan batu efektif? Apakah Bapak masih merasakan adanya dahak? Ya, masih agak. Baik Bapak, kalau misalkan masih merasakan adanya dahak, kita mengulangi sekali lagi. Tapi kita belum istirahat 5 menit terlebih dahulu sebelum melakukannya lagi. Bagaimana Bapak? Ya. Bapak bersedia? Baik, kita tunggu 5 menit lagi Pak. Baik Bapak, ini sudah 5 menit. Apakah Bapak masih ingat apa yang saya contohkan tadi? Ya. Baik Bapak, monggo dipraktekkan apa yang sudah saya contohkan. Bagaimana Bapak setelah melakukan latihan batu efektif yang kedua? Apakah masih merasa dahak? Sudah. Bapak permisi, saya ambil dulu ini. Pak. Baik Bapak Adi, kalau misalkan nanti di lain hari Bapak Adi mengalami kesulitan dalam mengeluarkan dahak, Bapak bisa mempraktekkan apa yang sudah saya contohkan tadi. Ya. Bapak, terima kasih atas waktunya. Saya pamit.